Witōm wszyskich bardzo serdecznie. Witōm w kolejnym ôdcinku naszego programu Szlagiery i Wice. Sōm ôczywiście z nami już nasi goście, przeblekajōm sie. My puszczōmy piyrszy ich teledysk i za chwileczka wszyscy razym już z wami bydymy. No to grōmy. Jada sōm po autobanie, jada sōm. Fajnie mi, bo sprowadzōne auto mōm. Widza, że po lewym pasie mijajōm mie. Jak to je? Przecie targōm fest. Jada sōm, jada sōm po autobanie, jada sōm, jada sōm. Fajnie mi, fajnie mi, bo sprowadzōne auto mōm, auto mōm. Myśla, że, myśla, że znowu balōna zrobili mie, zrobili mie. Dali mi, dali mi jakiś stary szrot, stary szrot. Zrobia sie, zrobia sie tuning i wtedy to byda rwoł, byda rwoł. Wszyscy niech, wszyscy niech widzōm, że to jo, że to jo. Jada sōm, jedzie sōm po autobanie, jada sōm, jedzie sōm. Fajnie mi, fajnie mi, auto nowe mōm, nowe mōm. Polska gola, polska gola, larmo je już przed stadionym. Z cołkich Niymiec, z cołkij Polski, wszyscy jadōm w te strōny. Kamraty z Dortmundu, kibole z Chorzowa, Hanysy z Düsseldorfu. Naszym kibicować dziś chcōm. Autobany zacieśniōne, ształy sōm już we Olszynie. Kożdy jedzie jak potrafi, nawet Ôdrōm ftoś płynie. Krakusy, Warszowioki, Kaszeby, Zagłębioki, Wrocław i Opolskie. Naszym kibicować dziś chcōm. Piyrszy teledysk dzisiejszych gości już my ôbejrzeli. Je z nami zespōł Szlagier Maszyna. Witōm was bardzo serdecznie. Witamy. My również bardzo serdecznie witamy. Witōmy i cieszymy sie, że Szlagier Maszyna je z nami. Widzieli my ich pieśniczka „Jada po autobanie”. Przijechaliście autobanōm do nas, czy niy? No ja, w końcu fajny dojazd je. Ôni tak, niy, a jo jeszcze przez te wszyske lasy musza jeździć. A czymu przez lasy musisz jeździć? No bo ino taka droga tutaj prowadzi. A skōnd ty przijyżdżosz? Ze Kędzierzyna-Koźla. Z Kędzierzyna, czyli z Kędzierzyna, z Koźla. Tyż byś mōg jechać autobanōm, ale i tak trocha przez las. Trochę dalej wtedy jest, trochę dalej. Po autobanie sie fajnie jeździ, jeździcie po autobanie, no i przijechaliście do nas, do programu Szlagiery i Wice. Ty pokŏż sie karnawałowo, bo je karnawał, to mosz take fajne brele karnawałowe, No niy? Mam, bo przecież ja zbieram fajne okulary, mam już tak 1000 w doma, wiesz? Albo Ja? i lepiej. To już nie da się policzyć Ty, a to tego. sie możesz załōnczyć, jo ci to załōnczã. No, załōńcz. Ale to mosz Ale fajne. jestem gwiazda, nie? Karnawałowo gwiazda. Karnawałowo. Wyście sōm gwiazdy. Ôd kiedy wyście sōm take gwiazdy? Downo już, długo wystympujecie? O, długo już. No, w sumie to już od 1990, nie, dobrze, tak, 1999 rok. No to już je 16 lŏt. Ja. Ja. Trocha, Nie było. trocha czasu upłynęło. Jak to sie wszystko zaczło? No tak to się wszystko zaczło, że my się spotkali właśnie w Szlagiermaszynie, jeszcze wtedy w wydawnictwie muzycznym Akord. Tam my się poznali, najpierw my płyta nagrali, jedno, drugo, a potem dopiero my zaczęli grać koncerty, bo płyty się tak ludziom wszystkim spodobały, że no, Było musieliśmy zapotrzebowanie. Grać. Tak jest. W sumie to miało być tak, że szef tej całej firmy, która właśnie płyty wydaje, to miał być to taki w sumie taki jednorazowy tylko produkt po prostu. O, nagramy parę szlagrów, I właśnie to na karnawał. Tak, i to wyszło i zaczęli ludzie dzwonić, że bardzo fajne, że oni by chcieli tego więcej, no i tak zaczęły się pomysły na następne części. No i jak powstawały tam te części druga czy trzecia, no to właśnie wtedy też tak samo powstał taki pomysł, a czemu by tego nie grać, na przykład dla ludzi, tak naprawdę żywo. No i wtedy zaczął Mirek Jędrowski jeździć. Później myśmy to tam dołączyli też do tego i myśmy w tym w sumie Dokładnie. tak zostaliśmy. A myśmy, tak, bo Ala to jest moja siostra, więc my się znamy bardzo długo. Chłopaki z Kędzierzyna, więc oni też się znali, grali wcześniej, no i jakoś nas to połączyło razem i tak jeździmy już te 16 lat między Kędzierzynem a Chorzowem. Czyli między Kędzierzynem a Chorzowem jest stała trasa szlagier maszyny. Idzie powiedzieć, że wōm to wyszło, tyn wasz zespōł. Ja, wszystko nam wyszło. Wszystko nam wyszło. Ole! No to skoro wszystko wyszło zespołowi Szlagier Maszyna, to obejrzymy sie pieśniczka, jak to wszystko wyszło. Posłuchajcie, posłuchajcie, boście tego jeszcze nie słyszeli! Wszystko wyszło, ole, wszystko wyszło, ole. Jo wszelaki talent mōm, jo w chałupie wszystko robia sōm. Ôd tych rzeczy żech je bat, powiadajōm, że mōm golde hand. No ja, złota rączka. Choćby i problemōw sto, jo niy cofna sie ô krok. Żonka zaś to chwoli se, wszystkich wkoło ino godo, że zaś mu to wyszło, zaś mu to wyszło, zaś mu to wyszło i śmieje sie strzyga. Zaś mu to wyszło, zaś mu to wyszło, zaś mu to wyszło, ach, co za szpec. Takie chłopisko, ino pocisko, gotowe wszystko, ôn pierwszo je liga. Takiego chopa dōma mōm. Wszystko wyszło, ole, wszystko wyszło, ole. Do naszyj karczmy Francik wczora wlōz. Do karczmy Francik wlōz. Co to mo sieczka we łbie, a w górze nos. Co to mo w górze nos. Godać zaczōn swoje gupoty, ôd kerych aż sie proszczōm galoty. Hajdi, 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 ra, a ôd nich sie proszczōm galoty. Waja, waja, bydzie haja, zawrzyj klapiōnc raz, bo bydzie źle. Waja, waja, bydzie haja, ôd takij godki kwasi piwko sie. Waja, waja, bydzie haja, zawrzyj klapiōnc raz, bo bydzie źle. Waja, waja, bydzie haja, ôd takij godki kwasi piwko sie. Szlagier maszyna ruszo z hukiem zaś. Trocha bydzie zgrzytać, ale wiyncyj grać. Co to bydzie dziś, ôbejrzysz, ino ôko zmruż. Na poważnie z nami ani rusz. A kiedy już skōńczy sie show, kożdy wspōmnienie tyż fajne bydzie mioł. Szlagier maszyna zaś sie turlo dziś i bez godanio razem z nami dziś. A kej poczujesz, chłopie, żeś już wielki as, to zapamiyntej, że to szpas. Kej bydziesz jak tyn wielki as, forszteluj, chłopie, że to wszystko szpas. To szpas, to szpas, to ja! Pewnego dnia wychodzi farosz po mszy do ludu i godo: „Wiecie co, jakoś tak widzã wos tu po raz pierwszy, jakoś tak słabo chodzicie do tego kościoła”. A jeden chłop z ludu sie wychylo i mówi: „Niy, niy, proboszczu, jo wos czynsto widzã, a widzã, że dzisiej mocie takie fajne zamszowe buty”. „Niy zamszowe, niy zamszowe, za swoje żech kupiōł”. Wszystko wyszło, wszystko wyszło wōm, wszystko wyszło w tym teledysku i w tym teledysku sie tyż pokazuje Jerzy Cnota. To je legenda, idzie powiedzieć, polskigo filmu ze szczególnym uwzględnieniem komedii. Pamiyntōm go w komedii Miś, kaj tam ryczy: „Raz, dwa, raz, dwa, trzy, pięć, sześć, siedem, osiem”. Skōnd wyście go wziyni do swojigo teledysku? No, ôn przecież miyszko w Chorzowie teroz. No i my tak, no, na ulicy żeśmy sie spotkali. Mówię: „A, cześć, Jurek, witam. Fajnie”, no, oczywiście znamy aktora, znamy i mówimy: „A nie zagrałbyś, nie powiedziałbyś parę fantastycznych rzeczy u nas na Szlagiermaszynie?” A on powiedział: „Ja, nie ma sprawy”. No i stąd: „Roz, dwa, roz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem”. Ja. Piyknie to wyszło, piyknie to wyszło w tym teledysku. No i godocie, że tyn ôdbiōr waszych płyt bōł taki dobry, zaczęliście kōncertować, no i kaj jeździcie z tymi kōncertami? No tu po Ślōnsku, czy tyż kaj dalij? No w sumie to, no, jeździmy, że tak powiem, mogę to już powiedzieć teraz tak z całą pewnością, że nawet i po całej Polsce, bo w tamtym roku bodajże byliśmy nawet i nad morzem, to była ta miejscowość, teraz nie pamiętam. Ale daleko. Bardzo daleko, bardzo daleko. Wiem, że bardzo dużo zapytań też było z tego Gdańska. Z tego, co wiem, to ludzie tam dosyć mocno tego słuchają, jak również w okolicach Poznania, ale i w Warszawie też byliśmy, gdzie ludzie nas bardzo ciepło przyjęli, chociaż mowa o czym są te fajne kurde piosenki, no to mieli z tym duży ubaw, bo jak się okazało później po samym graniu ludzie przychodzili: „A wie pan co, pan tam śpiewał coś takiego frelka. Co to jest takiego frelka?” Czyli powinniście mieć pod spodem tłumaczenia symultaniczne waszych pieśniczek. Dokładnie. A jeszcze my fajnie grali, bo graliśmy w Czechach. Pamiętasz ten koncert W Czechach też. w Orlowej? To było fajnie, bo tam też nas nie rozumieli. I fajnie było, bo i my grali w Niemcach dużo, no i trzy razy my byli w Hiszpanii na Schlesentreffen. To był nasz taki w sumie najdalszy, można powiedzieć, koncert taki, no, jeśli chodzi o drogę, bo pierwszy raz tośmy jechali autem 24 godziny non stop. Non stop. Nas kierowca nie chciał wypuścić z tego auta i my 24 godziny, chyba rekord. Tak, drugim razem nōm sie erło, bo żeśmy wtedy lecieli tym samolotem. No a trzeci raz tośmy se wzięli znowu busa, aleśmy jechali na naszych warunkach, żeśmy se jechali wolno, langsam, aber sicher, z małym przystankiem u naszych przyjaciół w Niemcach. Tam żeśmy sobie pobalowali jeszcze u nich jeden dzień, a potem dalej. No to rzeczywiście żeście se zrobili długi wyjazd, taki długi weekend. Ja, o, długi właśnie, weekend, to był bo my pierōnem długi weekend. Bardzo lubimy długie weekendy. To ci powiym, że długi weekendy niy ino wy fest lubicie, bo na naszyj liście szlagierōw długi weekend gości regularnie w finałowym notowaniu, czyli w finałowyj siōdymce. Nierzadko je na piyrszym miejscu abo na podium, a szczególnie wtedy, jak sōm jakeś długi weekendy, sierpniowy, majowy, abo jak je w listopadzie długi weekend, no to terozki musimy sie ta pieśniczka Długi weekend ôbejrzeć. Obejrzymy. Musza wōm pedzieć, tukej i wszyndy, że festy lubia te długie weekendy, kej przed to szwung dostaniesz, robota idzie. Miesiąc porobisz, miesiąc i drugi, a zaraz po tym zaś się weekend długi. O ja. Oh yeah, życie fajne je. Oh yeah, zaś odpoczna się. Oh yeah, życie fajne je. Hej, pomyśla, że długi weekend zaczął się. I na zegródce grilla zrobimy. Szlagier maszyna z płyty puszczymy. Chopy bir piją, baby klachają, a po zegródce bajtle lotają. O ja. Oh yeah, życie fajne je. Oh yeah, zaś odpoczna się. Oh yeah, życie fajne je. Hej, pomyśla, że długi weekend zaczął się. Teraz posłuchaj się, Karlus i Frela. Przeca nie idzie robić w niedziela. Na serio weźcie te moje godanie. Od nierobienia nic wam się nie stanie. Oni. Oh yeah, życie fajne je. Oh yeah, zaś odpoczna się. Oh yeah, życie fajne je. Hej, pomyśla, że długi weekend zaczął się. Podobŏ mi sie tyn teledysk „Dugi weekend”, ale za chwileczkã ôbejrzymy se jeszcze jedna waszŏ pieśniczka, jeszcze jedyn wasz utwōr, potym ô nim pogodōmy. Jak ôn sie nazywŏ? „Blokowy szpieg”? Ja, „Blokowy szpieg”. No to ôbejrzymy se terŏzki tego „Blokowego szpiega”. Jŏ wszysko wiym, na ludziach sie znōm i ô kultura miyszkańcōw dbōm. Tyn, co niydŏwno kupiōł sie bryka, to w dōma głośno puszczŏ muzyka. A tyn za ścianōm, co niy lubi dzieci, to pyndzi bimber i rozrzucŏ śmieci. Mie to sztresuje, bo chamstwa niy znosza, wiync zarŏz dzwōnia i na nich donosza. Bo jŏ je richtig blokowy szpieg. Wiym, co sie dzieje wkole mie. Co kożdy sōmsiŏd w piwnicy mŏ, to mi pasuje i to mi grŏ. Bo jŏ je richtig blokowy szpieg. Wiym, co sie dzieje wkole mie. Co kożdy sōmsiŏd w piwnicy mŏ, to mi pasuje i to mi grŏ. Szkoda, że już podglōndać niy moga. Ôd tego staniŏ boli mie noga. Siedza sie w ôknie i podsłuchuja, a potym wszysko skrzętnie notuja. Kożdego dnia rano stŏwōm do boju, to mi zostało z tamtego ustroju. Kejś za młodu w ormo służyłech i za szpiega sie tam szkoliłech. Bo jŏ je richtig blokowy szpieg. Wiym, co sie dzieje wkole mie. Co kożdy sōmsiŏd w piwnicy mŏ, to mi pasuje i to mi grŏ. Bo jŏ je richtig blokowy szpieg. Wiym, co sie dzieje wkole mie. Co kożdy sōmsiŏd w piwnicy mŏ, to mi pasuje i to mi grŏ. Terŏz sie wszysko wokoło zmieniŏ, nicht mej profesji już niy doceniŏ. Jŏ tego zmieniać niy potrzebuja, wiync dalej chodza i podsłuchuja. Bo jŏ je richtig blokowy szpieg. Wiym, co sie dzieje wkole mie. Co kożdy sōmsiŏd w piwnicy mŏ, to mi pasuje i to mi grŏ. Bo jŏ je richtig blokowy szpieg. Wiym, co sie dzieje wkole mie. Co kożdy sōmsiŏd w piwnicy mŏ, pasuje i to mi gro. No ja. No i jo lubia, lubia, lubia. No musza wszysko wiedzieć, to je dobra robota. No a po co żech sie tego uczōł, no? Ja, takie coś to mi pasuje, no ja. Bo jo je richtig blokowy szpieg, wiym, co sie dzieje wkole mie, co kożdy sōmsiod w piwnicy mo, to mi pasuje i to mi gro. Taram, taram. To skōnd sie to wziōnło, taki blokowy szpieg? To musiało być z życia, niy ma siły, tego żeście niy wymyślili. No bo powiym tak, kiedyś pewnego dnia dzwoni do mie Olek i mówi: „Słuchaj, Adam, trzeba byłoby napisać jakąś taką fajną piosenkę, tak na szybko, wiesz, coś tak, wiesz, co ci chodzi po głowie?” Ja mówię: „No wiesz, ale to tak ciężko, no problemowo”. A niy wiym, no to już tam, wiesz, przecież też sam mówię, jakiś tam, żeś miyszkoł w dōmku, czy tam w bloku, czy coś. Ja mówię: „Ty, a czy może być taka właśnie taka piosenka o takim chłopie, który wszystko wie?” On mówi: „Jasne, dawaj to”. No i tak właśnie to powstało, bo u mnie w bloku mieszkał taki pan, no niy byda gadoł fto, który durś siedzioł w oknie, ôn wszysko wiedzioł, fto z kim chodzi, fto idzie, skōnd idzie, dokōnd idzie, co Czamu idzie? Ja, co tam chowie w tyj piwnicy, fto rower mo, a fto tego rowera niy mo, a fto go niy mioł, a już dzisiej go mo. I, tak że jak ino coś, to ôn wiedzioł wszysko. To bōł taki pierōn, a jeszcze, no, robiōł na złość, bo za bajtla my tam grali wkoło blokōw tam w piłka, no wiycie, jak to je, blisko blok jednego drugigo, no to tego placu trocha mało je, niy? No i my tōm piłkã se kopali, kopali, to ino polowo, wyskoczył, jak jego piłka przyleciała koło jego okna, wyskakiwoł, łap ta piłka i nożym przebijoł i ha, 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 ha. Niy ma grania. No to masz zemsta, je słodko, tak nam godo. Mo piosynka o sobie. No i teroz właśnie i z tego tytułu właśnie tak sobie, żech se tak to pomyśloł, że byłoby warto o nim ta piosynka właśnie tak napisać, niy? No i tak tyż sie stało. Tak sie stało i ta pieśniczka je bardzo fajno. A jako ciekawostka, jo dodōm, że tyś z tego granio w bal wyrōs i zostoł żeś organistōm. Ja. Tyś je organistōm, to my mōmy dedykacyjõ do ciebie i do wszyskich organistōw. Śpiywōmy pieśniczka dla organistōw. Jestem sobie organista, oczy piykne, mowa czysta. Grōm bez tydziyń i w niedzielã, zawsze pełno mie w kościele. Farosz majōm ze mnōm dobrze, czy to chrzciny, czy to pogrzeb. Grōm i śpiywōm idealnie, lubiōm mie tyż parafianie. A we karczmie we sobota, tam nojlepszo je robota. Grōm na basie, saksofōnie, na piszczałce i puzōnie. Lubia tam podokazywać i z dziołchami powydziwiać. Moja wtedy w dōma siedzi, a mie sie tak dobrze wiedzie. Je gorzołka, no i piwo, tak sie głowa przi nim kiwo. Jeszcze jedyn i jeszcze raz, abo kōniec, do dōm czas. Zaś na mszy porannej jutro trocha zagrōm, ale krōtko. Głowa boli, ciynżki rynce, czamu sie niy pospoł wiyncyj? Farosz jadōm już do kurie, mie tak sztyjc we głowie łupie. Jo na fara, kic, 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 w uszach szum, a w gardle hyc. Szafarsko gospodyni, trzimie dōm je kwaska w siyni, dejcie trocha na ôchłoda, niy ma wiyncyj jako szkoda. Nowy tydziyń już za pasym, ministranty te mamlasy zaś fałszujōm na nieszporach, bydzie na mie wina moja. Ale ludzie, na tym świecie niy ma ideałōw przecież. Wiym, wyrobiōm jak artysta, alech przeca ôrganista. Ta pieśniczka morał mo, ôrganista fajny chłop. I w piosynce, i w kościele dŏwŏ nōm radości wiele. Pieśniczka dlŏ ôrganistōw, to ôrganista sie tyż może fajnie na farze pojeść, niy? Jak tak. No, czyli wiysz, ôwszym, je to prŏwda, żeby to niy było tak kożdy dziyń, ale w niydziela ja. No już tyż taki dobre, majōm tam taki dobre wuszty, jak my mōmy karnawałowe taki. Pewnie niy aż tak dobre, bo tak wōniŏ to tak piyknie, ale powiym, że źle niy ma. Ja, dobrze je, no dobrze. No to dobrze, że je dobrze, a bydzie jeszcze lepij, bo wy nagrywocie płyta. Ja, nagrywōmy płyta, właśnie jesteśmy w trakcie. Pięć numerów już mōmy. Ja. I w końcu się zebrali w sobie chłopaki i nagrywają. No. I coś będzie z tego na wiosnę, na lato już można będzie, myślę, kupić na naszych koncertach. Czyli idzie przypuszczać, że te festyny letnie czy jesienne, zależy jak tam wypadnie, już bydōm w towarzystwie waszej nowej płyty. Ja, dokładnie. Bardzo byśmy tego chcieli i wszystko robimy w ta strona właśnie, żeby tak też było. A jak już godōmy ô płytach, jako je waszo ulubiōnŏ pieśniczka, tako, kero nojchyntnij grocie, kero je na płycie i zawsze jak jōm usłyszycie czy grocie, to budzi wspōmnienia? Na przykład, co mie budzi wspōmnienia, to takõ fajnõ piosenka z trzeciej płyty, Ruki Cuki. Bo tam je taki fajny ruch sceniczny. Zarōweczki, kolaneczka i klaszczymy. Takie to je. Ale mocie niy tylko takie pieśniczki, ale mocie tyż bardzij nastrojowe ô miłości. Tak jest, mamy taką piosenkę właśnie o miłości. Nasza miłość będzie wiecznie trwać. Mi się osobiście ta piosenka bardzo podoba. To skoro ciebie sie podobŏ ta pieśniczka, to zarŏz ôbejrzymy, czy sie bydzie podobała naszym widzōm. No to grōmy. Bōł kiedyś taki dziyń, niby zwykły jak innych sto. Lecz niy myślołech, że wtedy spotkōm ciebie. Jasne włosy, niski wzrost i na nosie piegōw moc. Miynki, miły, ciepły głos, kiedy mówił do mnie: Nasza miłość bydzie wiecznie trwać. Kiedy wciōnż bydymy ô tym pamiyntali, by na ziymi niebo sobie dać. W ciynżkich chwilach wspōlnie razym sie wspiyrali. Tak mijajōm lata, dni, w moim życiu zawsze bydziesz ty. Mamy dzieci, praca, dōm, wciōnż jesteśmy razem. Gdy jesieni przyjdzie czas, starość ręką dotknie nos, to nie będzie aż tak źle, przeca mamy siebie. Nasza miłość będzie wiecznie trwać, kiedy wciąż będziemy o tym pamiętali, by na ziemi niebo sobie dać. W ciężkich chwilach wspólnie razem się wspierali. Nasza miłość będzie wiecznie trwać, kiedy wciąż będziemy o tym pamiętali, by na ziemi niebo sobie dać. W ciężkich chwilach wspólnie razem się wspierali. Nasza miłość będzie wiecznie trwać, kiedy wciąż będziemy o tym pamiętali, by na ziemi niebo sobie dać. W ciężkich chwilach wspólnie razem się wspierali. Fest mi sie podobała ta pieśniczka, liczã na to, że sie widzōm tyż spodobŏ. Bydzie ôczywiście na naszyj liście szlagierōw po ślōnsku. Ôbejrzymy, jak bydzie wyglōndało głosowaniy, wiela głosōw zdobydzie. Jeszcze żech sie chcioł ô jedna rzecz spytać, bo ô tym my niy godali, godali my ô tym, że tam kajś kōncertujecie daleko i wiadōmo, że ta ślōnskŏ kultura sie dobrze sprzedŏwŏ niy ino na Ślōnsku, ale w Polsce tyż, a i poza Polskōm. No i właśnie do tego zmierzōm, boś ty niy ma ze Ślōnska tak richtig, niy? No, richtig niy. Moja siostra i ja jesteśmy pochodzenia z gór. Nasi rodzice przyjechali tutaj za chlebem, tak jak wielu górali. I nas Śląsk przygarnął, tych ludzi przygarnął i my się tutaj czujemy jak w domu już teraz. I tak was właśnie skutecznie przygarnōł, że nawet krzewicie ta nasza kultura. Że nawet krzewimy kultura, nawet my się po śląsku nauczyli godać, a jak nie nauczyli my się godać, to przepraszamy od razu z góry. To jest bardzo dobrze, że ô tym godŏsz i to jest czynste, że właśnie jak ftoś przijyżdżŏ, to mimo, że jest z innego regionu, czy nawet czasym z zagranicy, to mu sie ta nasza kultura podobŏ, ze szczególnym uwzględnieniem wusztōw, rolat, klusek i modrej kapusty. Wy tyż tak rodzinnie świyntujecie, jak jest taki teraz czas świąteczno-karnawałowy, to sie spotykŏcie? Ja, no to jest obowiązkowo. Obowiązkowo trzeba się spotkać, obowiązkowo pojeść. Nasza mama to już rychtuje, no, tyle jedzenia, że tego nie idzie przejeść ani potem przez tydzień. No, z krauzu wyciągamy i jemy. No, a po prostu ta rodzina nam się trochę powiększyła, bo często się spotykamy tu z chłopcami z naszego zespołu i jak są właśnie jakieś różne imprezy, ostatnio, no, już parę miesięcy temu, ale my gościli na weselu, na ślubie i weselu córki Adasia. Czyli sōm żeście rodzinnym zespołym, bo u was, z tego co wiym, to wyście sōm zespołym, co już trocha dzieci mŏ. Ja, mamy trochę dzieci, razem ósemka. Razem ósemka, to rzeczywiście. Przodownik pracy. O, to jest tak, ja, ja, ja. I do tych dzieci tyż żeście nagrali pieśniczka. Ja, bo my chcieli po prostu, żeby te nasze dzieci też od nas miały taki, no, taki czas, takie trochę inną piosenka niż wszystkie inne. Taka richtig dla nich. No i nawet też tam biorą udział te nasze dzieci, też tam. Ja. Kilka tych naszych dzieci bierze w chórkach udział i śpiewa. No i my właśnie te baśnie, bajeczki nagrali po polsku. No, to jest taka inkszość, nie? W naszych tych, bo my chyba ino jedna piosenka jest właśnie baśnie, bajeczki po polsku. Także, no i te nasze dzieci, jak my kaś jadymy, to jak se to oglądają, to nas tak wspominają miło. I wyście sōm dumni, ône sōm szczęśliwe, ja, a widzowie tyż bydōm zarozki szczęśliwi i uśmiechniynci, bo właśnie ta pieśniczka, tyn teledysk zespołu Szlagier Maszyna w tyj chwili puszczōmy. Gdy rano do pracy wstaję o świcie, w W lustrze oglądam swoje odbicie, to widzę, jak czas zostawia swój ślad. Chcę wtedy, by wrócił bajkowy świat, gdzie wszystko jest łatwe, jasne i proste, gdzie skarby można znaleźć pod mostem. Choć bajki to fikcja, cuda i dziwy, to każda bajka ma morał prawdziwy. Są stare baśnie, bajki, bajeczki, powyciągane ze starej teczki. Choć każda bajka jest w treść bogata, ciekawsza jest wtedy, gdy czyta ją tata. Mama zaśpiewa: „Zaśnij, kochanie, jestem przy tobie, nic się nie stanie”. Każdy zasypia wtedy szczęśliwy, zobaczy świat bajek, jakby prawdziwy. Gdzie wszystko jest łatwe, jasne i proste, gdzie skarby można znaleźć pod mostem. Choć bajki to fikcja, cuda i dziwy, to każda bajka ma morał prawdziwy. Są stare baśnie, bajki, bajeczki, powyciągane ze starej teczki. Choć każda bajka jest w treść bogata, ciekawsza jest wtedy, gdy czyta ją tata. Choć każda bajka jest w treść bogata, ciekawsza jest wtedy, gdy czyta ją tata. Baśnie, bajki, bajeczki to je richtig coś piyknego. Dobrze, jak dzieci sōm ôbecne, jak sie tak w rodzinnym grōnie wszyscy spotykajōm, jak sie trefiōm. Przijyżdżajōm tu w ôkolicy Rybnika wasi sōmsiedzi i ôni tyż majōm fajnõ pieśniczkã i chciŏłbych, żeby my jã tyż ôbejrzeli. Okej. No to grōmy. Jak jŏ tu lubiã, jŏ tu lubiã, jak jŏ tu lubiã być. Jak jŏ tu lubiã, jŏ tu lubiã, na Ślōnsku lubiã żyć. Jak jŏ tu lubiã, jŏ tu lubiã, jak jŏ tu lubiã być. Jak jŏ tu lubiã, jŏ tu lubiã, na Ślōnsku lubiã żyć. Chociaż tu życie nie jest proste i świat nie szczędzi łez, choć w twarzach ludzi dojrzysz troskę, ich uśmiech szczery jest. Tu twarda praca, twarda mowa i szorstki czasem głos, lecz każdy stąd swej duszy chowa dobroci pełen trzos. Jak jŏ tu lubiã, jŏ tu lubiã, jak jŏ tu lubiã być. Jak jŏ tu lubiã, jŏ tu lubiã, na Ślōnsku lubiã żyć. Jak jŏ tu lubiã, jŏ tu lubiã, jak jŏ tu lubiã być. Jak jŏ tu lubiã, jŏ tu lubiã, na Ślōnsku lubiã żyć. kościelny brzmi jak kiedyś i w szkole wisi krzyż. Tu nikt nie wstydzi się swej biedy, do wszystkich możesz przyjść. Ludzie są prości tu, zwyczajni, lecz w sercach wielki żar. Dom i rodzina, kumple fajni, to ich największy skarb. Jak jŏ tu lubia, jŏ tu lubia, jak jŏ tu lubia być. Jak jŏ tu lubia, jŏ tu lubia, na Ślōnsku lubia żyć. Jak jŏ tu lubia, jŏ tu lubia, jak jŏ tu lubia być. Jak jŏ tu lubia, jŏ tu lubia, na Ślōnsku lubia żyć. Stąd mi do nieba jakoś bliżej, z chałt niemal dotkniesz chmur. Zaś gdy pod ziemię zejdziesz niżej, do węgla dotrzesz gór. Czarna tu ziemia i podczarny wysiłek nasz i trud. Lecz dla mnie Śląsk jest tego warty, by życie przeżyć tu. Jak jŏ tu lubia, jŏ tu lubia, jak jŏ tu lubia być. Jak jŏ tu lubia, jŏ tu lubia, na Ślōnsku lubia żyć. Jak jŏ tu lubia, jŏ tu lubia, jak jŏ tu lubia być. Jak jŏ tu lubia, jŏ tu lubia, na Ślōnsku lubia żyć. Jak jŏ tu lubia, jŏ tu lubia, jak jŏ tu lubia być. Jak jŏ tu lubia, jŏ tu lubia, na Ślōnsku lubia żyć. Jak jŏ tu lubia, jŏ tu lubia, jak jŏ tu lubia być. Jak jŏ tu lubia, jŏ tu lubia, na Ślōnsku lubia żyć. Jak jŏ tu lubia, jŏ tu lubia, na Ślōnsku lubia żyć. Mogã sie przymierzyć te twoje brele? Ja, bier. To czekej, jŏ sie ôbejrzã, jak jŏ w tym wyglōndōm. Ô, i nawet to świeci. Chłop umar, przichodzi do nieba, ôtwiyrŏ mu świynty Pioter, prosi go, godo: „Tu mosz swoja izba, sam se możesz pozaglōndać”, i tu sie zaglōndo na ziymia, niy, jak tam wyglōndo. Suchej, ô 6 na wieczōr wieczerzŏ. Dobra, chłop sie zawar w izbie, poleżoł se. 6 na wieczōr prziszła, przichodzi świynty Pioter, przinosi mu chlyb z umastōm. Pojŏd, poszoł spać. Rano stŏwŏ, przichodzi świynty Pioter, śniŏdani, chlyb z umastōm. Chłop sie pytŏ: „Ô kerej bydzie ôbiŏd?” „Ô 1”. Dobrze. Ô 1 świynty Pioter przichodzi, chlyb z umastōm. Chłopu sie już to zaczynało dziwne wydować, niy? No ale połaził po tym niebie, zaglōndo, co tam na ziymi, wszysko widzi. Idzie do świyntego Piotra, godo: „Świynty Piotrze, idzie tyż kaj pojrzeć do piekła?” „Ja”, godo świynty Pioter, „tu korytarzym pōdziesz w prawo, tam je takŏ klapa, to sie tam pojrzysz, co tam je w piekle”. Dobra, zaszoł, zaglōndo przez tam klapa, a tam impreza, taki wuszty jak tu, niy? Golōnko, kotlety, wszysko, niy? Wino sie leje, gorzołka, niy? Ciśnie do tego świyntego Piotra, godo: „Świynty Piotrze, to jŏ całe życie bōł taki pobożny, całe życie żech chodził do kościoła, dobre uczynki, niy? A ôni w piekle majōm takõ imprezã, a jŏ tu, pierōnisz, chlyb z umastōm bez przerwy”. A świynty Pioter godo: „Wiysz co? Jŏ sie to tak rozważowoł, do nas dwōch to mi sie niy ôpłaci warzić”. Dopijōm kawa, bo pomału nasz program tyż dobiegł kōńca, jak wszysko, co sie kōńczy, ale na pewno jeszcze bydzie szło was ôglōndać w liście szlagierōw po ślōnsku. No i na pewno jeszcze do nas przijedziecie. No, na Bardzo chętnie, pewno, bardzo chętnie. Ôbowiōnzkowo, do ciebie zawsze. To sie fest raduja. Żegnōmy sie już z wami. Żegnōm wŏs jŏ, Paweł Polok, i żegnōm wŏs zespōł Szlagier Maszyna. Trzimejcie sie. Do zobaczynia. Do zobaczynia.